اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hás gorí onora uggwá bái Ukimo RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 22 tarík, 4 mac, 2025, aijja Bangladecor modde Fanikalar modde ruwe ziín niki Mog bagi ókkol engilla bota loi óre engilla tará nizor decor nam gorí óre engilla kúci aci gorédde inor babote armyr torfóttu ítarare dóijje de inor babote hoiyum. Ar yar babote engilla Amerikar de Iranor torfóttu engilla nuclear ar Israelore no dibálla buli óre tará dormiyanor modde céçi foóñsai baade tarare dorhás goijje de inor babote ar yar babote kissú oinno decor babote hoiyum buli aca gorir. Foila sátor modde ziín niki engilla Bangladecor modde ziín niki Fanikala Mogor torfóttu zibá Fanikalar, ibár modde engilla Bangladecor modde beca beci engilla Moge Fanikalar buli hoi óriyo tarár dormiyanor modde demand ókkol tuli dóredde, tarár border ókkol tuli dórer, ar engilla tará kúci aci gorér nizor decor nam gorí óre. Ar Bangladece no dekér niki, Bangladecor hókumotor torfóttun inore talac no gorér niki, in zase kissú maincé añárar hañse report gorédde dehá zar. Ar yar babote kissú maincé engilla suala sali gorédde ki Bangladecor hókumot saike de ki, ar engilla zibá niki Jamatir dhai zibá asé íbar torfóttun hókumotore dorhás goijje de kiyólla buli hoilé, ar ziín niki engilla Mog ókkol Arkan Army zibá asé, ítarar torfóttu Bangladecore kúla aiyóre kúci gorédde, ki kúci gorér, ítara añára decore, añára decor modde horotal goríbolla buli óre tará border ókkol gañredde dehá zar. Tóile iín zase Mog bagir torfóttun engilla Citang foijjonto, engilla Tenna foijjonto tará beca beci engilla tará kobza goríbolla buli óre tará furafuri toiyari gorér. Eén hoiyóre zase kissú engilla Bangladecor midiyar torfóttu lekédde dehá zar. Ar yar babote ziín niki engilla Bangladecor BGB loi óre engilla ziín niki Mog bagi ókkol loi óre mili óre ítara fúañti iddó táki óre ar border gari gari ítara logo lagai lagai engilla kintu ítara enjoy ókkol gorédde. Ar iín Bangladecor hókumote ar saike de ki ar ítara iín no dekér niki. Eén hoiyóre kissú Bangladecor pablik báiyainde kissú engilla dhoóñr dhoóñr midiya ókkolore interview diyedde, indi ítarattú suala sali gorédde yíanore lot fazar. Ar engilla Mog bagi Ruáingare farattú uggwá engilla Busidongottú Mondottú naziya sáf gorí nili zaibolla buli óre engilla Mog bagir torfóttu order diya giyé hoódde yíano zanai giyé. Kiyólla hoilé Mog bagiye Bangladecor modde beca beci engilla hórkot goríbolla ítara furastak toiyari gorér, kintu ehón no gorér, kintu Arkanore sáf goijja no de yíanolla buli óre Arkanor bútore ehón ziín niki pablik asé ítarare beca beci diyakul banai félaiye ar hóirani banai félaiye. Ar ziín niki Ruáingar bútottu hátiyar dóijje de ziín niki engilla dhai ókkol asé, onora joldittú joldi ziín niki ettefak ói óre engilla Mog bagiye ziín niki añárar ducmon ziín asé iín loi óre fottí uggwá báiyain redi ói zogói Arkanot góli óre Mog bagire mari óre engilla honó dece tuáñrare, honó UN e, honó Forty Five e, honó Amerikane, honó IJD ne, ICC e tuáñrar dec zodi tuáñrar loi dói de dói tákileyó, honóttor modde tuáñrar dec tuáñra lor no faiba, tuáñra no faiba de yían añára guarantee di hoiyum. Kiyólla hoilé tuáñrar dec tuáñra logói, tuáñra hállai hállai sai táikko de, ó Ruáingga báiyain, tuáñra hállai sai táikko de, hár uzu sai táikko de, tuáñra zibár uzu sai táikko, íbare duniyar modde íba ehón bonti asé de na, aijjó foijjonto tuáñra zodi himmot zodi no anot dói tákile tuáñra Allar dárattún engilla basi no fariba, tuáñra foñte gañçe moriba. Ar engilla tuáñra kessú thaimor modde Bangladecor refugee camp or bútore zetó din engilla manúic ókkol dol dol ókkol maribó de yían tuáñra hoi faro nai. Ótolla hoóidde báiyain, kessú bidecor báiyainde añárar hañse report goijjé de. Camp or bútore zedún niki engilla manúic ókkol asó, onora joldittú joldi Arkanot gólogói, tuáñra no gólot dói tákile tuáñra Arkan tuáñra no faiba, Mogor ói zaibói de tollai. Tuáñra joldittú joldi, tuáñrare honikka loi no dibó, tuáñrattú honikkare dhora no foribó, honikkare saá no foribó, tuáñra Allaré dhoro, cúdu Allaré saiyóre tuáñra zahator modde lami zogói. Añárar torfóttun yían tuáñrare request, kiyólla hoilé aijja Mog bagi hóde ine Bangladecor modde dó aiyóre horotal goríbolla demand ókkol gorédde dehá zar. Ar ítara beca beci engilla aijja Ítara boda ókkol gañriyóre ar íngila logu ókkol íngila tará enjoy ókkol gorédde, kúci aci gorédde thaimor modé íngila Bangladecor armir torfóttun íngila taráre íngila operation solaiyé dé, ér bútore Bandorbonor íngila taráre háñt zon foijjonto Mog ókkol, Mog bagi ókkol gereftar goijjé, ar ítarattú kissú suro saman ókkol, beca beci suro saman ókkol dóri faijjé dé yiáno zana zar. Ar beca beci íngila ziín niki íngila armir torfóttun mumikká ítara ziín niki faní kélar modé zibá niki íngila boda gaijjé, ar ítara logu loiyóre zibá niki íngila social mediar modé duniyare daháiye dé asé, iín añárar Bangladecóre inkar goijjé dé Mog bagi ókkolé, añárar Bangladecór hókumotóre ítarar torfóttun íngila ekkána giniddó forba nogorédde yiánoré dahá zar, yiánolla buli añárar torfóttun furafur Bangladecór hókumotóre añárar torfóttun yián dorhás gorá zar, zoldittú zoldi Bangladecór hókumot zodi yiánoré zodi yián action nolodde ói tákile, añára Bangladecór pablik ziín asé, iín beggún añára íngila niliyóre añára hórotar lastar modé lamiyum buli hoiyóre Bangladecór hókumotóre dorhás gorédde yiáno dahá zar. Ar íngila Naikkensori hoóde zaga yiánor modé yó beca beci armir torfóttun, RAB-or torfóttun beca beci íngila hámla operation solonor zoriya tarattún sesbis ókkol, hósuwar ókkol, tarár ziín niki átiyar ókkol, tarár ziín niki laneca, ziín niki guli asé, dhoóñr dhoóñr át bum asé, ziín niki íngila solade, ziín niki íngila át bum ókkol ziín mare, ar ítara iínoré beca beci íngila kobza gorí faijjé, ar íngila ziín niki íngila Mog bagi ókkolé aró dóijje dé ítara hoódde iín Arkan Armir ziín jinis iín debala gorí iín tuáñra loi nofaribá en hoiyóre Arkan Armir ziín niki fuain ókkol dóijje dé asé ítara sual goijjé. En hoiyóre armir torfóttun beca beci ítararé íngila zingila action luwa foré, íngila mumikká loi zaibou buli hoiyóre íngila armir torfóttun dóriyóre íngila thanar modé foóñsai diya hoódde yiáno zanai giyé. Ar ítararé dóronor moksud óiye dé íngila Mog bagi ókkol beca beci íngila guccá zahir gorédde dahá zar. Uggúa midiyar modé Bangladecór hókumote tuáñra ziíne niki añárar fous ókkol dóijjo, añárar manúic ókkol dóijjo, añár jinis ókkol ziín dóijjos, iínoré iín zoldittú zoldi nododde ói tákile zoldi añára Bangladecór modé íngila Naikkensori Bandorbonor modé íngila beca beci íngila larái goríyum buli hoiyóre Bangladecór sorkar loi hoódde añára zuddó goríyum buli hoiyóre uggúa dhoóñr Mogor midiyar modé Tuemen Aingaye íngila interview dedde entú dahá zar. Báiyain, ebela buzí óiyo, ó bazi ókkol, tuáñra Bangladecór pablik, onora Mogoré saport nogoijjó, Mogor fúañti tuáñra ziín niki íngila biccác goró, tuáñra Mogor loiyóre zibá bointo sór noboniyó, kintu onora ót faiba. Añára ziín niki genocide añára zingila háiyi, tuáñra íngila háiba de yíanolla buli añára Rohingyar torfóttun beca beci tuáñrare aros gorá zar. Mumikká zedún niki social mediar modé onora yá hoi faribá, hálot ziín niki Mog bagi, hálot ziín niki kuittar, onora yá buzí faribá, buzí faijjó né? Toi ótolla hoóidde báiyain, ziín niki íngila ar Israelor modé dua, ar íngila Amerikanor dua, ere ziín niki Iranor torfóttun ar íngila Israelore nuclear no dibálla buli hoóre, ar íngila zodi Israelore zodi Amerikane nuclear dedde ói tákile, Iranor torfóttun íngila beca beci íngila Amerikanore maribó buli hoiyóre íngila domki ókkol diyé de yíanoré zana giyé. Aró íngila beca beci íngila Israelor Netanyahu zibá asé íte Amerikanor Donald Trumpor hañsé íte dorhás goijjé de añárattún Israelore ziyán niki íngila nuclear zaga ókkol estemal goré, yíanoré añára nuclear maribálla buli hoóre Amerikanor torfóttun añárare modot gorá foribó buli hoiyóre íngila Israelor Netanyahuye íngila Amerikanore hoiyé de entún zana giyé. Aró íngila ziín niki Yomenor de Lebanon asé, ítarar torfóttun íngila Israelore íngila Folostinor Gaza zodi mabala yá zodi zoldittú zoldi íngila hál nogoródde óile, bondó nogoródde ói tákile yó íngila Yomenor de Lebanonor torfóttun beca beci maribó hoódde yíano dahá zar. Ar íngila ziín niki íngila Folostinor modé íngila Israelor fous ókkole íngila bilding, gór duar báñgi felaiyé de íngila kissú gura gura fuain ókkol cimodor tole íngila ziañta ziañta lot fa zar hoódde íngila yó dahá zar. Aró íngila Gazar modé uggúa fua íngila cimodor tole, ei ere bútore beggín cimodor totta fat, ar ere bútore íngila hókumotor fottu talai goríyore ítarare injiniyar ókkole tuwai tuwaiyore saádde íngila uggúa gura masum baccar fua íbaye yían guñça kuñrí felai baade ere uggúa gura fua hanani fúinnerar íbar íngila talai goríyore kuñríyore loi faijjé de dua kualor dua sukor dua neli giyé de yíanor modé dahá zar, kintu íba meçir tole 2 din 2 rait foijjonto fathar yíanor tole accíl de Allaye íngila sailé fua íbar zanoré boccít goijjé hoódde yiáno zana giyé. Ar íngilla ziín niki Yomonor torfottún íngilla Israilor zaáñs ekkán íngilla Iranor e saidot ziín niki doijja asé, e saidottú ziyán niki Amerikane dil de asé ekkán cip yíanoré Yomonor torfottún guñça mariyóre fúçai diyé hoódde yiáno lot fa giyé. Ar yar babote ziín niki íngilla Yomonot dó Israile, Israilore bazile íngilla Israilor fous ókkol beca beci moribó hoódde yiáno zana zar. Ar íngilla Amerikanor torfottún íngilla hókumotor hamottún lamai der ar íngilla oinno oinno decor modde íngilla lorai goríbolla tará beca beci bol donor zoriya ar Folostinor manúic mari feler. Ar íngilla decor modde íngilla oinno oinno manúic goilto no der ar hókumotor torfottún ar íngilla sirbis ókkol íngilla besa kina sodori goríbolla no der de yiánolla buliyóre Donald Trump olla buliyóre íngilla fablik asé de íte ítalla hortal goredde, demand goredde, añára Donald Trump ore no sai buli hoiyóre íngilla Amerikanor fablik ókkole íngilla zibá niki Prime Minister Donald Trump asé íballa hortal goredde yiáno dahá zar. Ar íngilla Amerikan íngilla war crime zibá niki solar Israil loi miliyóre, ar íngilla Iranor torfottún zodi íngilla hamla goredde ói tákile beca beci íngilla hóti óibo de yiáno lot fa zadde íngilla fablik yiánolla buliyóre Donald Trump ore joldittú joldi Israilor loraire bon goráibolla buliyóre ítara demand goredde yiáno dahá giyé. Ar íngilla refugee camp or modde inis WFP r Prime Minister hotá hoibar ezazot asé íbar torfottún íngilla soil office or modde íngilla kissú Rohingyar murubbi committee ókkol loiyóre íngilla tuáñra fura fura racon bottor thík mutabek fone ar tuáñra ki ki fo ar tuáñrattu ar fodde dulloiyóre tuáñrale kulane ar no kulane tuáñrar moksud ki, tuáñrar halot ki, tuáñrar racon bottor loi hongilla halot sola foredde, íno íngilla íbar torfottún sek goijjé de yiáno dahá giyé. Ar íngilla mumikká zodi íngilla UNHCR or WFP r torfottún mumikká refugee camp or bútore modot gorí zaibolla buliyóre UN or numaindar ekzonore íngilla aros goijjé de yó dahá giyé. Aró íngilla beca beci camp or bútore Rohingyar bútottu hátiyar dóijje de party ziín asé íinore Bangladecor torfottún íngilla Arkanor bútore goliyóre íngilla ducmon ókkol loiyóre ham goríbolla, lorai goríbolla suzuk gorí dibolla UN or Fortified Right or zibá niki Solim Abdul Khan asé, íbar torfottún Bangladecor hókumotore dorhas goijjé. Ar yar baade zibá niki íngilla Talibanor uggúa zibá Moloi Hácem Corif zibá hoór, íbar torfottún íngilla Abed Ataulláre joldittú joldi eri diya foribó. Ar íba uggúa Rohingya leader, ar íba uggúa mujahidor leader de yíanolla Bangladecor hókumotor torfottún íbare bondó goijjé de yíanolla buli añára furafur naraz. Onora joldittú joldi íbare eri dódde tákile Rohingyar azadi faibor ekkán aca, boroca asé buli hoiyóre íbar torfottún hoódde yíano zana giyé. Assalamu alaikum.